anche se ci sfoglion mi al Signore e suo Cristo mi eclogis en la abatei passis jaroi dec mi comprenis poste che ne nur pia esperantisto ciu povas trovi li. Esercis foion mi al Signor Jesuo Christo mi eclogis en la abatei passis jaroi dec mi comprenis poste che ne nur pia esperantisto ciu povas trovi li. Et verbum caro factum esercis foion mi al Signor Jesuo Christo mi eclogis en la abatei passis jaroi dec mi comprenis poste che ne nur pia esperantisto ciu povas trovi li.